Sholat id apaan? Itu sholat id yang buat nyari bukti-bukti gitu, yang pakai kaca pembesar. Detektif kalinya. Detektif? Iya. Ih, pas nyak kecil namanya selotip. Lo, warga deso yang sosokan punya ide. Udah ya, lu tuh nggak usah pakai pakaian selotip lah. Biasanya nih, Mpok, kalau ada perasaan nggak enak, pasti ada tuh kejadian yang jelek. Nggak boleh ngomong gitu. Udah, kita doain aja ya. Udah, Pak Umi. Kan Bang Dapa juga lagi ikut kontes, doain semoga menang. Amin. Doain sih doain. Tapi ya mana kita tahu, siapa tahu di jalan terjadi apa-apa. Iya nggak? Iya. Di jangan dipikirin ya omongan mereka. Mei, yuk kita sholat asar dulu deh. Di dalam. Pak! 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 Bang Dapa, Pok! Ya ampun, Pok! Nunggu aja, Pok! Apa lemes begini nih, Pok? Ih, tar dulu. Kenapa ya Bang Dapa? Bang Dapa, Pok! Dimakan sama ular raksasa di tengah hutan! Ini nggak mungkin kan? Lu bohong kan? Bener, Pok! Nggak mungkin dimakan ular kan? Pok! Ayo ngeliat sendiri, Pok! Pok! Ayo, duduk. Nggak mungkin kan? Aduh. Bener, Pok. Mana burungnya Bang Dapa yang murah itu yang harganya 8 juta. Dicemilin lagi, Pok, sama tuh ular. Nggak mungkin. Bener, Pok. Ini nggak mungkin, Pok. Bang Dapa. Udah, lo ambil minyak sono. Iya, bentar. Nya kenapa? Kok bibirnya miring? Ini minyaknya. Hah? Ini mah minyak rambut. Minyak angin maksud gue. Ya udah, mendingan dibawa masuk ke dalam aja. Sedih banget, Aye. Semenjak saudara Aye udah nggak ada, Abang Dapa. Udah gitu, Empok. Sekarang udah miring begitu bibirnya. Tapi Abang Dapa ngasih wasiat untuk ngerawat Empok sampai sembuh dan ngurus rumah ini dan meminta Aye untuk jadi kepala desa. Nah, Nyai Aisyah sekarang di rumah udah jadi milik Aye. Aye nguasain di rumah. Jadi sekarang nyonyanya Aye. Kalau anak jadi nyonyanya, Aye berarti jadi nananya. Nah, berarti Bibi Aisyah harus nurut sama Aye. Ye, ngomongin kenceng banget, baterai lu full ya, Neng. Sabar, Pok. Sabar, ya, Sabar, Pok. Pok. Umi, emang bener? Encang Dapa dimakan sama ular? Iya bener, Aye saksinya. Pas Bang Dapa diemut sama tuh ular, udah gitu kan setengah badan. Dia teriak begini, Idon, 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 Idon. Kalau gue udah nggak ada, lu ya yang gantiin gue jadi kepala desa. Begitu, langsung dia tuh diseruput lagi sama tuh ular. Hilang langsung. Lah, emang bisa jadi kepala desa dengan cara begitu? Bukannya rakyat yang harus pilih? Ah, lo nggak setuju kalau gue jadi kepala desa? Iya, OSIS aja masih dipilih, apalagi kepala desa. Udah, iya kepala desa. Nih katanya Pak Umi, lo kagak usah jadi kepala desa. Terus jadi kepala apa? Kepala charger. Hah? Penuh dong, Pok. Itu bibirnya Mpok Umi kenapa miring-miring begitu? Dia sakit, kaget ngedengar kabar lakinya. Mpok Umi, tapi aku nggak percaya kalau Encang Dapa itu dimakan sama ular. Kita mesti selidikin, kita cari selotip. Sholat id apaan? Itu sholat id yang buat nyari bukti-bukti gitu, yang pakai kaca pembesar. Detektif kalinya. Detektif? Iya. Ih, pas nyak kecil namanya selotip. Lo, warga deso yang sosokan punya ide. Udah ya, lu tuh nggak usah pakai pakaian selotip lah, detektif lah. Nggak ada. Lagian lu mau cari tuh ular, ha? Lu mau belek tuh perutnya. Lu mau cari Bang Dapa sampai kapanpun juga nggak bakalan ketemu. Yang ada, oh, lu mau dimut lu sama tuh ular. Nggak usah ngegas dong, Pok. Lagian tuh temen lu tuh, Kuarawan. So ide, so ngusul. Komplain aja ke netizen lu. Warawon, dia kagak sadar anaknya kayak papan tulis SD. Oh, jadi lo nggak setuju nih kalau gue jadi pemimpin kepala desa? Kagak. Deh, Po Umi, udah sabar ya. Kita permisi, Po Umi ya. Iya. Pakai kisbe. Kocak aja. Hei, duduk-duduk lo, kerja. Ayo baru selesai nyapu. Kasih Ayo waktu istirahat deh, sebentar aja. Ayo kasih waktu istirahat. 1 menit. Iya, iya. Meme, kalau pakai baju Ona, semua baju Ona yang bagus punya Ae semua. Tapi kan ini buat kamu kekecilan. Bodoh amat. Yang penting lo nggak boleh pakai. Ini lagi nenek-nenek satu. Pura-pura sakit tuh kan? Cuci no baju-baju di belakang, banyak. Ah, gimana mau nyuci? Tangan aja keriting ah. Marpuah, biarin Nyai aja deh yang nyuciin ya. Ngomong apa lo? Marpuah. Heh, mulai sekarang, mulai saat ini, mulai detik ini, gak ada lo panggil-panggil gua Marpuah. Panggil gua Nyonya Marpuah. Iya, Nyonya. Lu lagi ikut-ikutan lo, pengen nyuci baju lo. Kerjaan lo aja belum benar. Ini ngepel belum, tuh ngelapin genteng belum. Lu mau gua tambahin ngelapin rumput? Mau lo? Kagak. Kok encing jadi jahat? Emang kenapa lo? Gak suka kalau emak gue jahat, hah? Emang kenapa lo? Gak suka kalau emak gue jahat, hah? Gak suka kalau gue jahat. Hah? Mulutnya bau oli. Emang gue tadi pagi sarapan oli, emang kenapa? Makanya nih kulit gue jadi kayak gini, hah? Masalah buat lo. Udah Lin. Mendingan lu ikut Nyai shopping. Hah? Camping ya? Shopping. Nya mau jual nih perhiasan, terus Nya beli yang lebih banyak lagi. Nya mau beli baju, terus Nya mau beli tiket ke luar negeri. Wis. Kaliannya beli tiket ke luar angkasa. Ya, lu aja ya sendiri ke planet Mars. Ya ampun. Nyai tuh jadi kesian sama lu. Padahal lu kagak pernah jahat tuh sama mereka. Hah? Nggak apa-apa. Ayo biasa aja. Baik-baik aja. Apa? Baik-baik aja. Bibir lu udah menyon-menyon begitu, lu bilang baik-baik aja. Sabar aja, sabar. Ya udah, Nyai mau nyuci baju. Apa mau makan? Mandi, ya makan lah. Sosokan lu pengen bawa piring lo. Ntar kalau pecah gimana? Minta tolong sama Bi Nyai. Kan kalau pecah juga kan piring gua. Iya, emang piring lu. Tapi kan lu makan di meja makan gue. Lu kan beli meja makan ini hasil ngejual emas-emas gua. Heh, dengerin ya. Mau gua beli barang dari duit lu, mau gua beli barang dari hasil jual emas lu. Pokoknya semua barang tuh milik gua. Karena ini rumah udah jadi milik gue. Kencing galak amat. Kencing, kencing, kencing. Dengerin. Sekarang jangan panggil aye encing. Panggil ayah tante. Sama aja. Nyai, beresin di piring makanannya. Ntar pecah lagi. Iya, Nyonya. Pak Umi udah selesai makan? Nih, bawa geng-geng lo nih, bawa ke dapur, cari-carian kutu. Iya. Ayo, Pak Umi. Ayo, Mimi. Sana. Bebeb. Oh sebenarnya Gimana? Udah dapat password berangkasnya Kong Acim dari Bang Dapa? belum. Dia masih kekeh, nggak ngasih kunci berangkasnya. Gimana sih lu, Bang? Abang kurang serem kali, ngomongnya kurang melotot gitu. Kurang tegas, makanya dia nggak mau ngasih. Ah, ayo dia melotot juga. Nih, ayo melotot kayak gini nih. Tuh. Terus suara ayo udah saya serak-serakin, tetep aja Bang Dapa nggak ngasih juga. Emang gimana ngomongnya? Nih, ayo ngomong gini nih. Dapa, lo kasih nggak kunci berangkasnya? Kalau enggak, gue cakar lo. Ar. Yah, cakar-cakar. Emangnya anak gerombolan SD itu yang cewek-cewek yang geng-geng kalau berantem cakar-cakaran. Deh Bang, nggak mau tahu. Besok abang harus ke hutan lagi, temuin si Dava, minta kunci berangkasnya. Iya. Kita dari tadi ngomong ginian, terus kedengeran nggak sama orang di rumah ini? Oh iya. Lupa. Lu sih, Bu, ah, gimana sih? Ah. Beh, ayo minta doa restu ya, Beh. Mau nyari babenya Ona. Iya, doain kami selamat ya. Dan kalau kami ada papi, babi muncul aja kayak di film-film.